Эфиры информацион рауагъды фӕлгӕсты Озия Плиты Георгий, Вейзер Хорс. Президент уыдис инспекцион азылды Наджрепойы хъӕуы ӕрдзон газ парахатгӕнӕн станцӕйы. Гаглойты Алан ма сбӕрӕг кодта Бехъмары хъӕуы донифтонгадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый дӕр. Президент фембӕлдис сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы фӕмардуӕвӕг хъайтарты бинонтимӕ. Абон ӕстӕм июны растдӕр 105 азы размӕ 1932 азы Хуссар Ирыстоны революцион комитет Цхинвалы расидт советон хицауад. Ахсджиаг историон уынаффӕ ист ӕрцыд ӕгъатыр цардӕвзарӕнты гуырдзиаг меньшевиктӕ 5 000-ӕй фылдӕр хуссайраг ирӕтты куы ныццагътой уыцы рӕстӕджы. Плиты Ян афӕлгӕсыд нӕ паддзахады историйы уӕззаумӕ ахсджиаг хабӕрттыл. 1902 азы ӕстӕм июны Хуссар Ирыстоны рацыд советон хицауад, уӕдӕй фӕстӕмӕ ацы бон нӕ адӕмӕн уыд сӕ иууыл ахсджиагдӕр бӕрӕгбӕттӕй сӕ иу ӕмӕ ӕрвылаз дӕр нысан кодтой уӕрӕх ӕмӕ кадимӕ. Нӕ горӕты сӕйраг уынгтӕй сӕ иу ныртӕккӕ дӕр хӕссы ӕстӕм июны ном, фӕлӕ абоны кӕстӕр фӕлтӕрӕй стӕмтӕ зонынц Хуссар Ирыстоны хъысмӕты ӕстӕм июны бонӕн цы нысаниуӕг ис, уый. Афтӕмӕй та уыцы бӕрӕгбон нӕ трагикон историйы сыфтӕй иу у. Мифоры 102-ӕм азы ӕстӕм июны бонӕн ис йӕхи историон нысаниуӕг. Ацы нысаниуӕгджын бон баст у ивгъуыд ӕнусы дыууынӕм азты Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй хуссайраг ирӕтты геноцидимӕ. 1910 азы майы Советон Уӕрӕсейӕ Гуырдзыстон куы рахицӕн ӕмӕ меньшевиктӕ хицауиуӕгадмӕ куы ӕрцыдысты, уӕд Фӕскавказы кусӕг адӕм сӕ барты сӕрыл активондӕр ӕмӕ нысанмӕздӕхтдӕрӕй тох кӕнын райдыдтой. 1902 азы цауты Хуссар Ирыстоны историмӕ бацыдысты меньшевикон Гуырдзыстоны рдыгӕй куыд иууыл тугӕйдзагдӕр геноцид, афтӕ. Уыцы азты ӕрцӕугӕ уды зиӕнттӕн ирон адӕмӕн баххӕстгӕнӕн нӕй. Афтӕмӕй стӕм июнь цӕрӕнбонтӕм бацыд нӕ бӕстӕ историмӕ ӕмӕ нӕ адӕмӕн у цины ӕмӕ мысӕн бон дӕр. Плиты Яна Медойты Ренат сӕрмагондӕй къуырийы цаутыл афӕлгӕстӕн. Ацӕугӕ къуыри президент Гаглойты Алан уыдис инспекцион азылды Наджрепойы хъӕуы ӕрдзон газ парахатгӕнӕн станцӕйы. Уый банысан кодта, бӕстӕйы цӕрджыты ӕрдзон газӕй ифтонг кӕнын кӕй у паддзахады бонвӕткы фыццагбӕрцон фарстытӕй иу. Плиты Янайы репортаж бӕстондӕрӕй. Абон президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Дзауы районы Начърепайы хъӕуы растдӕр ам уӕвынад кӕны ӕрдзон газ дихгӕнӕн станцӕ ӕмӕ ардыгӕй райдыдтой ӕрдзон газ уадзыны фӕдыл куыстытӕ дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕрджыты ӕрдзон газӕй сифтонг кӕнынӕн ис стыр нысаниуӕг алкӕцы хӕдзарӕн дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ахсджиаг у республикӕйы районты дӕр газӕй сифтонг кӕнын. Чидӕриддӕр же моторыл хъуыдис пластикы, уый уже практически балц. Партия трубатеттӕ стивылдӕр фсӕйнагыл хӕрӕн монокалджинс, фӕлӕ уже фӕстӕдӕр тала уже хъӕутӕм куы ныххизӕм ӕмӕ нӕ энергоресурсы кусджытӕ ӕмӕ байдыдтой кусын сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Сӕрӕй уӕртӕ хъуыды кӕнут, иумӕ куы цыдыстӕм. Альберт Александрович дӕр уыдис ам. Эвӕд клуб адӕмы ӕртымбыл кодтам. Адӕмӕн ныфс бо йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Кӕм дон рауагъта, фӕкӕсы, фӕкасти, кӕм иу мӕнӕ газвӕртӕ, трубатӕ хӕццӕ кодта. Хъосы кодта, хъорыс сӕвы, йӕ сӕрӕн у бирӕ Альберт Александровичӕн йӕхӕдӕг ӕз уыд мӕнӕ нӕ президент куыд загъта, загъта, фору газ, что мӕнӕ газ совместно иумӕ хай бюджетный хсӕтӕнисты ходун сты мӕнӕ нӕхи тыхтӕй нӕхи хъуыдоразӕн. Нӕхи тыхтӕй нӕхи фӕрӕзтӕй. Нӕхи фӕрӕзтӕй. Мӕ райрӕзты, мӕнӕн райдыдта кусын техникӕ уал иу райдыдта кусын дарддӕр, мӕнӕ куыд сӕрибар кӕнӕм, афтӕ ӕфтауджыстӕм дыууӕ дӕр ма модуджы ӕртӕ дӕр. Куыддӕр фӕуй горӕт сӕ куысты тофтӕйыл дӕр. Мӕнӕ фӕтофтӕрыджы. Абон райдыдта мӕнӕ кусын. Уымӕй размӕ Хуссар Ирыстонмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Сергей Кириенко куы ӕрцыд, уӕд дзырд цыд Къуыдаргоммӕ ӕрдзон газ бауадзыны фарсты фӕдыл. Уый размӕ хъуыды кӕнут ӕрсыдысты ма администрацийӕ. Къойса администрацияйы, Сергей Владимировичы сӕрлӕугӕ Къойсамӕ дӕр башыдыстӕм ам дӕр. Фӕныхас кодтам, уыдон дӕр загътой. Куы сын загътам, нӕхи хъӕппӕрисӕй уал, нӕхи фӕрӕзтӕй фӕнды газ Къойсамӕ базын. Уӕд сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уыдон дӕр афтӕ Къойсайы иугай руазут, мӕ уӕм разводка ӕмӕ мах дӕр фӕкӕсдзыстӕм. Ирынӕй, куыд ӕвыной, рдӕбон дӕр уымӕн загътой. Куыд ӕвыной, мӕ дӕр фыдӕбон кӕныс мархӕй. Суӕдтам и дӕр фӕкӕсджын, иннӕ дӕр фӕкӕсджын. Ӕрдзон газӕй пайда кӕнын фадат дӕтты цӕрджыты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Ацы фарст боны фӕткы лӕууы рагӕй. Ныры рӕстӕджы куыстытӕ райдайынӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Районтӕм алыхатт дӕр хъусдард махырдыгӕй уыдис, ӕмӕ дарддӕр уыди ноджы тынгдӕр. Ерынӕй знон уӕртӕ Знауыры районы уыдыстӕм Бехъмарутӕ. Уым дӕр сӕрӕнбонтӕ ӕфсӕддоныл тыхстысты. Куы куыстой, уӕд-иу иу ранмӕ куы бахӕццӕ уӕддӕр сӕ материалтӕ иу раппӕрстой, контрол сӕ кодтам. Знон куыст фесты, ӕфсы кърӕнттӕй куы бакодтой, мӕ адӕм сӕстынгасмӕ куы бакастыстӕм, уӕд уымӕн нӕдӕр аргъыскӕнджынӕн, нӕдӕр ӕй ныхӕстӕй разурджа кӕрон. Ерын мӕнӕ куыд ӕргом. Фарон фӕззӕгы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, чидӕртӕ немӕ уыдисом, мӕнӕ энергетиктӕ куыстой, уортӕ кӕдӕм схӕццӕ сты, рухс кӕйонг суагътам. Ерын то мӕнӕ иннӕрдӕм то газ фӕуазӕм дӕлӕ мадӕм. Мӕ уӕдӕ ӕз алыхатт дӕр мӕ хъуыды уыди, мӕ херын дӕр зӕгъын, махӕн нӕ хъӕутӕ куы райхсиой, уӕд горӕт нӕ фӕсӕрджын. Нӕ тых уыди алыхатт дӕр нӕ хӕхбӕсты, нӕ хъӕубӕсты. Мӕнӕ къамбӕстӕй афтӕ иу таройдон бойдонч. Мӕн адӕм хъӕутӕй фӕсыдысты. Иу бӕстӕ ма мын зӕгъут, хъӕутӕй кӕм нӕ фӕсыдысты, уый. Ӕрмӕст Ирыстоны фӕсыдысты. Фӕлӕ моджы змӕлгӕ дӕр куыннӕ кӕнӕм. Ӕзмӕлӕм, доннимӕ дӕр ӕрхойӕм, рухс дӕр уозӕм, ӕмӕ сындӕггай газ дӕр рауадздзыстӕм. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у газы инфраструктурӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ ацы фӕрӕзӕй пайда кӕнынӕн уавӕртӕ саразын. Масштабон проект сыххӕст кӕныныл кусдзысты нӕхи специалисттӕ. Аразӕнтӕ дӕр исидӕртӕ, кӕйдӕр чидӕр фӕнды, чи теплицӕ саразчи, исидӕртӕ саразчи, Теплицӕ дӕр саразчи, се куыд уыдзоныс, Ирын понятно, что рухс история дӕр, дӕр уӕззау дӕр, йӕ нагрузка дӕр, иу дӕр, хотя фарон энергетиктӕ дӕр стыр куыст бакодтой, куыд аргъ. Афтӕ нӕ уыди. Фӕлӕ газ кӕдӕм босӕвы, уым сӕрд фенчуддӕр. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, ацы проект сыххӕст кӕныны хъуыддаджы бынӕттон цӕрджытӕ дӕр активон хайад кӕй райсдзысты, уымӕй. Район дӕр мӕнӕ ам бынӕттон лӕппутӕ дӕр ис. Нӕуи дӕр фыццаг хъӕуы байдӕ уыдонӕн дӕр зӕгъӕн. Куысты тыххӕй. Ой, ой, ма цы Мӕнӕ ӕрбасӕвӕд мӕ кусгӕ дӕр бакӕнӕд, кӕсгӕ дӕр фӕкӕнӕд, сӕмӕн Проект ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕныны нысанӕн хӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй паддзахадон ӕмӕ арӕзтадон структурӕтӕ кӕной ӕмгуыст, цӕмӕй газ ӕнӕкъуыхцытӕй ӕмӕ ӕнӕпроблемӕтӕй лӕвӕрд цӕуа, уый тыххӕй хъӕуы стыр инвестицитӕ, афтӕ ма инфраструктурӕ размӕ кӕнын ӕмӕ дихгӕнӕн хызӕгты модернизаци. Мӕнӕ куыд базыдтам этапгай. Фыццаг этап у мӕнӕ ашы основной линия Къойсамӕ магистральный нӕ хӕццӕ кӕнӕм. Дыккаг этап у сӕмӕйӕ Къойсайы разводка саразӕм. Так что я куыд сплан кодтой, афтӕ по плану осӕвджыстӕм ӕмӕ иу этап иннӕ этапы фӕдыл ӕххӕст кӕнджыстӕм. Средний осӕвджи, молы хӕвӕндӕр уыдзӕни оплутты. مثلا уыдзӕни сӕхи шкаф, сӕхи регулятор, населением бирӕ пенсиондӕр уыди. Советон уыдзӕн шыдис газ многогорный там шыди газ ӕрбаласгӕ резервуартӕ джырди вӕрд ӕмӕ уырдӕм ластой машинӕтӕ. Не уырдӕм кодтой, мӕ пайда кодтой иуылдӕр. Фӕлӕ хъыгагӕн, Советты хицауад пырхи фӕстӕ никуы нал уыди. Ибрагим растӕмбарын газджы никуы уыдис именно проводной. Президент ма бабӕрӕг кодта Хуыдзейы хъӕу дӕр, цыран конд цӕуынц газы хӕтӕлтӕ сывӕрыны фӕдыл куыстытӕ. Ам ӕрдзон газы сӕйраг хахх ӕввахс у хӕдзӕрттӕм. Хӕзарӕн йӕ къулыл рауагътой труба мӕнӕуынтӕй. Ерынӕй сӕмӕй къулӕй фӕмидӕмӕ кӕнай. Хӕуи ма у сӕрӕгӕн йӕ фыдӕбонмӕ хорз. Газы размӕ та рауагътой иуылдӕр мӕнӕ нӕуӕг столботӕ ныссагътой, рухсы телтӕ дӕр иуылдӕр раивтой. Афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд чидӕриддӕр ӕмбӕлди организацимӕ, районмӕ рухсӕй, газӕй, именно ӕрыссыдимӕ ӕрыссӕуы дарддӕр дӕр. Гӕнӕн и иу куыст иу гъызӕн дӕр бакӕнай, мӕн дӕр гъызӕн. Е мӕнӕ куыстыл зыны сахост. Сахост зыны шагӕй дӕр. Сӕ зынгӕй трубайӕ хисӕвӕртӕ иу фарсӕй иннӕ фарсмӕ кӕнчӕддӕр, рдӕбон сын сӕхицӕн дӕр загътудзӕн сымӕ линейкӕйы ныв кӕнут афтӕ сӕ. Мӕ сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд Хуыцауы ӕнӕниздзинад радта, фӕлӕ ахсджиаг хъуыддаг уартӕ советон рӕстӕгӕй фӕстӕмӕ. Хосы хъӕуы цыдӕриддӕр ӕрцыдис, уыдон иуылдӕр ссыдысты мӕнӕ сымах поручениемӕ гӕсгӕ, иуылдӕр мӕ иуылдӕр, иуылдӕр энергоресурсӕн йӕхи фӕрӕзтӕй. То есть нӕдӕр же инвестпрограммӕ уыди, нӕдӕр же ницы фӕрӕзтӕ, иуылдӕр уыдысты сӕхи фӕрӕзтӕ. Афӕдзы размӕ Гаглойты Алан бахӕс кодта, цӕмӕй спайда кӕной сывӕллӕттӕ улӕфӕн лагермӕ уагъд цы газы хӕтӕл ӕрцыд, уымӕй. Куыд ӕй федтат, афтӕ фӕндагы сӕрты фарон ауагътам, ӕртӕм зиугоммӕ уагътой газопровод, магистральный газопровод. Лагермӕ мӕ хауи уыдис средний давление. Мӕ хаусы средний давлениейӕн фыццагӕй куы сед аразынмӕ хъавыдыстӕм зиугоммӕ, уӕд нын президенты загъдӕуыд уыдит, ӕркӕсут дам, цӕмӕй дам ӕй афтӕ ма бакӕнӕм, адӕмӕй хъӕуты рӕстӕг ӕмӕ дам уыдон нӕ газӕй баззайы тыххӕй. Мӕ алкӕмӕн дӕр хицӕнӕй скодтам, алкӕмӕн дӕр скодтам отвор. Куыстытӕ бакӕнынӕн стыр ӕххуыс бакодтой Хуыцъейы ӕмӕ йӕм ӕввахс цы хъӕутӕ ис, уыдон цӕрджытӕ. Ныр газы хӕтӕлтӕ смонтаж кӕныны ӕмӕ йӕ хӕдзӕрттӕм бауадзыны фӕдыл куыстытӕ сты фӕуӕнхъус. Ас газмӕ хъӕубӕстӕ гъӕлмӕ кастысты сӕргӕсӕрбонты. Советон хицауады рӕстӕджы газ хъуымӕ райдыдта, ну, райдыдтой уазын Жаумӕ ӕрбахӕццӕй, дӕлзау стадионы ӕрбахӕццӕй, ӕмӕ стӕй фӕстӕ Советский Союз ныппырхимӕ сӕм гъӕлмӕ кастысты ӕмӕ нӕ фынджы атахти. Уый фӕстӕ та иууылдӕр хъӕды куыст кодтам, сугӕй арт кодтам, сугӕй нӕхи хъарм кодтам, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр хъус уавӕр нӕ вӕййы, цӕмӕй хъӕдмӕ кӕмдӕр и зӕронд сылгоймӕгтӕ, кӕмдӕр и зӕронд адӕм, чидӕр цъус рынчынгонд у мӕ, ну, нӕ бон суди кӕрӕдзимӕ, конечно, кастыстӕм, фӕлӕ дӕр адӕмӕн афтӕ зындӕр уыди. Стӕй сугимӕ бирӕ фыдӕбоны. Хӕзыр чъизи кӕны, ӕндӕр кӕны, мӕ абоны бон мӕнӕ Хуыцауы фӕрцы ӕмӕ нӕ хицауады фӕрцы ӕмӕ нӕ трубоаразынджы газы кусджытӕ стыр бузныг сын, сызгъӕрин лӕппутӕ сты, бынтон дзӕбӕх кусынц, сӕ куыстӕй стӕм тынг райгонд. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ныры рӕстӕджы дӕр цӕрджытӕн сӕ бон у ӕмбӕлон службӕтӕм бахатын, цӕмӕй ӕввахс рӕстӕджы сӕ хӕдзӕрттӕм ӕрдзон газ бауадзой. Мӕнӕ дӕллаг Хуыцъейы уже мӕнӕ основной линия, мӕнӕ федтат уӕхуыдтӕг уозынчӕй. Хицауад нын сӕ сӕрӕнбон бирӕ йӕ райдианы зӕрдыдыстӕм, что шкафникчы сывӕрджысты дӕлӕ усы фарсӕй йӕ доны сӕрты ӕрбаппарджысты, ӕмӕ стӕй адӕм сӕхуыдтӕг хъуамӕ ласой. Уымӕн ӕмӕ махӕн дӕр, мӕ хицауадӕн дӕр вӕччӕн уыйбӕрц фӕрӕзтӕ нӕ вӕййы байдо инвестпрограмма нӕ сӕхи тыххӕй нын аразынц. Фӕлӕ ма нын хаусы ххуыс дӕр бакодтой, адӕмӕн сӕ къух фӕраг кодтой ӕмӕ ма основной магистрал дӕр мӕнӕ хъӕуыл ауагътой. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕрдзон газӕй ифтонг ӕрцӕудзӕн Гуфтайы хъӕу дӕр. Уый тыххӕй сӕм ис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сӕрмагонд техникӕ. Районы цӕрджыты ныфс ис, ӕввахс рӕстӕджы сӕ хӕдзӕрттӕм ӕрдзон газ уагъд кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Президент ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ цӕрджыты ӕрдзон газӕй сифтонг кӕнын ӕрмӕст хӕрзвадат царды уавӕртӕ саразын нӕу, фӕлӕ ма ахъаз кӕны фидӕны инвестицитӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕрдзон газ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у экономикӕйы райрӕзтӕн дӕр, у ахсджиаг фӕрӕз сӕудӕджерад ӕмӕ рауагъдадӕн ӕмӕ йӕ фӕрцы фӕзындзӕн куысты бынӕттӕ дӕр. Уый фӕстӕ та Гаглойты Алан сбӕрӕг кодта, Бехъмары хъӕуы донифтонгадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый дӕр. Бӕстондӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Абон президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Знауыры районы Бехъмары хъӕумӕ нуазыны доны хӕтӕлтӕ арӕзт куыд ӕрцыдысты, уый. Куыстытӕ конд ӕрцыдысты президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Уый размӕ цӕрджытӕ бахатыдысты ацы проблемӕйы фӕдыл. Дон махмӕ рагӕй нӕ уыдис. Зыкъы кодта дон ласгӕ сӕлдарозы. Водовоз росыди, дон байвӕрста сӕрджытыл. Сӕ мигӕнӕнтӕ ӕмӕ райстой, мӕ сӕ байзаг кодтой. Уыдис нӕм раздӕр дӕттӕ, суадӕттӕ уыдысты, фӕлӕ басур сты хъыгагӕнмӕ. Хъӕуты та алчидӕр тынг хорз зоны, нӕ донӕй сӕрӕн нӕй. Майрын асы фарста кой варси уже уӕд уже дошник дӕр уже ныфсӕфӕзын, уже шинкӕнӕн чумохтӕтам уже кӕдӕм ӕрбасӕй, чидӕр куы ныссасуй, хӕзырджы куы рывӕрой, кӕнӕ сӕ хӕзӕрттӕм куы рбаздӕхой, уый дӕр уже хъӕуӕн кӕуылты шыдӕр ныфс фӕзыны, шыдӕр рӕзы. Рма иу хъӕуы, стӕй нӕ ныфс ис, мӕ дарддӕр дӕр доныл чи тыхсы, уыцы хъӕутӕн дӕр афтӕ сӕ хъуыддаг сырӕзинис. Проектмӕ гӕсгӕ хӕтӕлты дӕргъ уыд 1300 метры, фӕлӕ цӕмӕй фылдӕр хӕдзар ифтонггонд ӕрцыдаиккой нуазыны донӕй, уый тыххӕй районы администрацийы къухдариуӕгад бахӕс кодта уӕлӕмхасӕй 250 метры бафтауын. Дон уагъд ӕрцыд комкоммӕ дӕр сӕ кӕртытӕм. Гаглойты Алан райгондӕй баззад бакӕнгӕ егъау куыстӕй. Общая протяженность 1550 метров, по факту 8300 даже автор фӕлӕ хъуыддаг ӕфтардудтамӕ кӕмӕндӕрты нал хӕцыди нӕ дунайзадысты нӕхи тыхтимӕ бауагътам. Администрация планы хастыршыди уж фӕрӕстӕй сарӕзтам. Фӕлӕ планы хашы суммаршыди, видите, ӕмӕ ноджы 250 метр сарӕзтам лишний. Устем маджаразын дюм дӕр чидӕр шар кӕмӕндӕрджы хӕд хӕжар най вӕддӕр дачниктӕ шӕм бойданч сӕ фыдӕлты бынат уыди мӕ чизон куы джурын бойданч хъӕутӕм дам адӕм шӕмӕй раздӕх уый тыххӕй дам цы условиятӕ саразӕм мӕ джабу хӕжар кӕмӕн нӕй уыджы шауа фӕрӕзтӕ куы фена, условиятӕ куы фена, чи хӕжар сараза. Проекты фӕлгӕтты къахт ӕрцыдысты ӕртӕ зайы, сӕвӕрдтой сӕ насостӕ. Ӕртӕ линия сты, независимо друг от друга, ӕртӕ колодец срасти, ӕртӕ моторчы насосные станции сты именно аккумулятор гидроаккумулятортӕ сты, кӕцы мотор нахуыс кӕнынмӕ, высота подъема 78 метров. Ӕртӕ линия срасти, плюс к этому. Не, независимо автономный хищана, ошқамӕ ӕртӕ линия хищана. Насосты ифтонгад кусын кӕныны тыххӕй арӕзт ӕрцыдысты 400 метры электроэнергийы хӕххытӕ дӕр. 400 метртӕ сип электропередач аппаратимӕ нӕхуыдтӕг уидӕ. Шланг дӕр мӕнӕ чумза шлангӕй бакуысту уидӕ мӕнӕ. Качество не Автомат уже кӕны. Фӕлӕ сӕрджытӕн загътам, что цӕрхъӕв резервуар, тасахишан, что резервуар, божжам куд ташана алы секундна майт кӕнӕ, ма уже нагрузка ша мотор машана тус сервис тус фылдӕр фылдӕр. Ошо nem engedte semmit, azt ma féхel, de hát ez féхel mert azt районы райдовга июльдәр федералиш Федерал Предупреждены о том, что это поливочная вода, что это чисто будет заполнить емкости. Дальше Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта аразджытӕн сӕ куысты афоныл ӕмӕ цӕсгомджынӕй кӕй сыххӕст кодтой, уый тыххӕй. Кӕд гыццыл бон бошимӕн уӕ хъуыддаг фенчондӕр кӕнӕм мӕ фӕрагдӕр кӕнӕм, чи бафыдӕбон кодта, фыццаг хӕлдонӕн сӕ сӕраппонд бирӕ. Краны куы сывӕрдтой, тӕгӕй бакодтой дон рашыдимӕ. Адӕймаг сӕгӕй дӕр сывӕллонау шин кӕнын бойдай, афтӕ гыццыл исты рашӕн бойдай. Хъӕутӕ нӕуи дӕр фылдӕр сывӕй. Фӕндагы проблема, доны проблема, мӕ рухсы проблема. Столбата дӕр зӕронд столбата Чъимасы хъӕуы, Малда, Уӕллаг Малда, дожиӕм бысӕрттӕ уыдис, Шалдары столбамӕ уыдон раивтой Цъорбисы. Сыгъдӕг донӕй сӕ бон баназын уыдзӕн ӕрмӕст цӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ ацы фӕндагыл чи цӕуа, уыдонӕн дӕр. Йӕ дойны дзы басаста бӕстӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Президент аныхас кодта хъӕуы цӕрджытимӕ. Уыдон загътой бузныджы ныхӕстӕ бирӕазон проблемӕ нуазыны доны цухдзинад иуварсгонд кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Сымахӕн дӕр стыр бузныг. Спасибо. Бузныг нӕ сымахӕн уӕ дыууӕтӕн дӕр, мӕ сетона сесоиттӕн. Тынг дзӕбӕх, тынг. Бехъмары хъӕуы цӕрджытӕ ӕппӕт ацы азты дӕргъы пайда кодтой ӕрласгӕ донӕй, ныр сӕ бон уыдзӕн ӕхсӕвӕй-бонӕй дон исын. Чидӕриддӕр ацы хъуыддаг йӕ къух фӕдардта, йӕ тых баххуыс кодта, уыдонӕн иуылдӕр зӕгъӕм стыр бузныг. Райгонд стӕм тынг. Дзӕбӕх дзӕбӕх стыр бузныг. Алы аз дӕр нӕм кодтой ласгӕ. Ахӕм ӕвзӕр положение уыдысты. Сӕмӕдӕриддӕр ӕм баулӕфӕм нӕ райисполкоммӕ, нӕ хъуыддаг нын аразы. Тынг дзӕбӕх сӕ, нормально сӕ. Ацы сыхмӕ дӕр рагътой иуылдӕр дон. Мӕнӕ сыхмӕ дӕр иуылдӕр ис алкӕй кран дӕр йӕ размӕ. Инспекцион азылды фӕстӕ президент Гаглойты Алан хатдзӕгтӕ сарӕзта ӕмӕ банысан кодта, егъау куыст кӕй ӕрцыд гъӕдджынӕй ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ. Дон уагътой хъӕуы цӕрджытӕм. Цыдыстӕм, хъӕуы цӕрджытимӕ дӕр фембӕлдыстӕм. Адӕймагӕн вӕййы тынг ӕхсызгон гыццыл исты хорздзинадӕй, хорз хъуыддагӕй куы расӕмбӕлдӕй, уӕд. Рӕстӕг нӕ уый дӕр рынчын нӕу, уӕлдайдӕр та хъӕуты цӕрджытӕн. Фӕлӕ гыццыл сын сӕ зӕрдӕ нӕ бон кӕй баци барухс кӕнын иу хъуыддагӕй уал, уый дӕр нӕ кӕнсостӕри аргъ у. Уыди ма чысылдӕр сӕрӕг, сӕ иу ӕмкусатӕй сылгоймаг, уый дӕр бахатыди гӕрвӕлиау дам сӕрӕн, дам Машудум мӕнмӕ никуы рӕхстис. Ӕмӕ нӕ районы къухдариуӕггӕнджытимӕ базыдтам, цӕмӕй ахъуыды кӕной ӕмӕ хӕрзсыппар хӕдзармӕ дӕр исты хуызон доны труба байвазӕм ӕмӕ уыдонӕн дӕр гыццыл сӕ къух фӕрӕвӕг кӕнӕм. Ӕз фыдӕбон куы фенын байдайын, хъӕуӕй рацыдыстӕм, ӕртӕ мотор сывӕрдтой, ӕртӕ линия ауагътой. Ноджы мӕнӕ фыццаг линия у, ӕртӕ моторӕй ӕмӕ насосӕй райдаугӕ, йӕ куыстыл дӕр зыны, качественная бакуыстой. Ӕхсӕв фӕрсы. Сӕ хъуыддагыл сарӕзтой мӕ адӕмӕн сӕ зӕрдӕ барухс кодтой. Ам нӕ бузныг зӕгъгӕ нӕй, чидӕриддӕр ыл фӕфыдӕбон кодта, мӕнӕ администрацийы ЖКХ-йы кусджытӕн иууылдӕр, районы сельсовет, уый дӕр ӕнӕзухдӕр адӕмы фарсмӕ вӕййы ӕмбойдӕй сылгоймаг уӕвгӕ, фӕлӕ иумиаг хъуыддаг уӕддӕр ӕндӕргъуызӕн разын ӕмбойды. Дарддӕр ӕндӕр хъуыддаджы Торосмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсджытӕ иууылдӕр уын стыр бузныг ма цӕрӕнбонтӕ бирӕ. Хъӕуы цӕрджыты царды уавӕртӕ бӕрӕг фӕхуыздӕр кӕныныл куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн, кӕронбӕттӕны ма загъта президент Гаглойты Алан. Зӕрдӕнизтӕй чи хъӕрзохӕм хуссарирыстойнаг пациентты ввахс рӕстӕджы басгардзысты Уӕрӕсейы Бакулевы номыл национ медицинон зӕрдӕдадзинон хирургийы иртасӕн центры специалисттӕ. Дохтыртӕ исдзысты куыд хистӕр кары пациенттӕ, афтӕ кӕстӕр фӕлтӕр рынчынты дӕр. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады фӕхуындмӕ гӕсгӕ фарастӕм ӕмӕ дӕсӕм июны Цхинвалмӕ ӕрцӕудзысты Бакулевы номыл зӕрдӕйы ӕмӕ дадзинты хирургийы национ медицинон басгарынӕдты центры специалисттӕ. Дохтыртӕ консультацитӕ ауадздзысты зӕрдӕйы низтӕ чи тыхсы, уыцы пациенттӕн. Уӕрӕсейаг дохтыртӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты ацӕугӕ азы апрелы мӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ӕмӕ Бакулевы номыл центры ӕхсӕн бафыст цы бадзырд ӕрцыд, уый фӕлгӕтты. Сердечно-сосудистая хирургия. И институт Бакулева, он ориентирован на хирургическую помощь, на хирургические вмешательства. Поэтому, конечно, в первую очередь наши врачи будут приглашать тех пациентов, которые нуждаются в хирургической помощи, в повторной коронарографии. Почему? Потому что у нас есть пациенты, которым уже провели стентирование, но есть вопросы для дальнейшего стентирования, поэтому они также будут ехать туда на коронарографию. Пациентты дохтыртӕ исдзысты сывӕллӕтты рынчындоны поликлиникон хайады. Центры специалисттӕ консультацитӕ ауадздзысты куыд сывӕллӕттӕн, афтӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр. Мы уже в 2024 году приглашали специалистов выездной бригады Бакулевского. Это практика на сегодняшний день всех научно, национальных медицинских исследовательских центров Российской Федерации, когда они создают выездные бригады из врачей, экспертов и осуществляют консультативный прием в регионах. Нам поступило такое предложение из Бакулевского, и, конечно, мы от него не отказались. И на сегодняшний день по результатам предыдущей поездки можно говорить, что у нас очень даже хороший положительный результат после отбора тех пациентов, которых они отобрали в июле прошлого года и пролечили в центре имени Бакулева. Хуссар Ирыстоны ма фадат уыдзӕн сывӕллӕттӕн операци скӕныны фӕстӕ уыдон реабилитацион центрмӕ дӕр арвитынӕн, кӕцы ис центрӕн йӕхи мидӕг. То есть детей, которые перенесли операции на сердце. И нам было выделено 25 мест для реабилитации. Все, кто поехал, дети, они, конечно, остались довольны, и дети, и родители. Ацӕугӕ азы Бакулевы номыл зӕрдӕйы ӕмӕ дадзинты хирургийы уӕрӕсейаг центры специалисттӕ дыууӕ бонмӕ басгӕрстой 250 фылдӕр рынчыны. Уыдон нымӕцы куыд сывӕллӕтты, афтӕ хистӕр кары адӕмы дӕр. После проведенного консультативного приема И посмотрев детей тоже, Бакульский, Бакулевский институт выступил с инициативой провести скрининговый осмотр наших деток с различной патологией сердечно-сосудистой. И, в принципе, мы были ориентированы на консультативный прием детей. Это было планомерно, и мы планомерно готовились к этому приезду. На сегодняшний день у нас уже 150 детей, которые должны будут быть обследованы. И уже по результатам обследования специалисты будут принимать дальнейшие решения. В рамках этого же соглашения мы все-таки согласовали консультативный прием для взрослого населения тоже. Этим тоже занимаются наши взрослые кардиологи. У нас есть несколько случаев серьезных заболеваний. Сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад уӕрӕсейаг специалисттӕ сгардзысты сывӕллӕтты рынчындоны УЗИ кабинеты. То есть в этом году они придут в детскую больницу. Там очень хорошо все распределено. То есть фильтр, в фильтре будет осуществляться прием взрослого населения, да, не заходя в детскую больницу, в детскую поликлинику, они будут консультированы и оттуда же спокойно будут уходить. А дети будут обследоваться в кабинете ультразвуковой диагностики. Почему? Потому что приезжают специалисты ультразвуковой детской эхокардиографии. В этом году мы решили воспользоваться своим ультразвуковым аппаратом, потому что у нас в республике имеется в детской больнице ультразвуковой аппарат, эхокардиографический аппарат, сканер ультразвуковой, как хотите, экспертного класса. Пациенттӕн консультацитӕ ауадзыны размӕ уыдон хӕсджын сты, цӕмӕй развӕлгъау рацӕуой медицинон басгӕрст. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады телеграм-каналы лӕмбынӕг фыст цы информаци рцыд, уымӕ гӕсгӕ. Ацӕугӕ къуыри Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр сӕйраг командӕгӕнӕг Гаглойты Алан базонгӕ кодта Иргъӕфхъомысады министрады службӕгӕнджыты уагдонады ног сӕргълӕууӕгимӕ. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ ног министр ссис уӕрӕсаг инӕлар-лейтенант Юрий Яровицкий. Товарищ Верховный Главнокомандующий, указанная категория офицеров Министерства обороны собраны. Первый заместитель министра обороны генерал-майор Сабанов. Вольно. Вольно. Абон президент Гаглойты Алан Хъахъхъӕнады министрады сӕрмагонд скондӕн бавдыста сӕ ног къухдариуӕггӕнӕг инӕлар-лейтенант Юрий Яровицкийы. Генерал военнослужащий с большим опытом службы, служил на разных должностях, в различных, в том числе и горячих точках. Нӕуӕг адӕймаг у, стыр опытимӕ, стыр фӕлтӕрдджын у, дарддӕр куыст фенын кӕнджын, фӕлӕ иуылдӕр хатын цӕмӕй мӕнӕ назначение вице-министрӕй райдаугӕ уыцы хъуыддагмӕ иу хъуыдыйӕ, иу миййагӕй иу хуызӕн рӕстырдӕм ахаст равдисӕнмӕ нӕ разы цы хӕстӕ ис, уыдонимӕ цы хӕстӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма национ ӕфсады ӕфсӕддонты базонгӕ кодта хъахъхъӕнынады министры ног хӕдивджытимӕ дӕр. Хъахъхъӕнынады министры фыццаг хӕдивӕгӕй нысан ӕрцыд инӕлар-майор Сабанты Инал. Табуты Вадим Джемалы фырт нысан ӕрцыд фӕсчъылдымы фӕдыл Республикӕ Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕгӕй, фӕсчъылдымы хайады сӕргълӕууӕгӕй. Ӕмӕ Джиоты Ӕхсар та нысан ӕрцыд сӕрмагонд скондимӕ куысты фӕдыл хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕгӕй, сӕрмагонд скондимӕ куысты фӕдыл хайады сӕргълӕууӕгӕй. Хочу выразить благодарность генерал-майору Михайлову Александру Робертовичу. Дело повышения уровня боеготовности и обороноспособности вооруженных сил Республики Южная Осетия, поэтому я от себя лично и, наверное, от имени всего личного состава еще раз вам огромную благодарность выражаю. Спасибо. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, ног къухдариуӕггӕнджыты снысан кӕнын ахъаз кӕй фӕуыдзӕн республикӕйы гарзджын тыхты хӕстон цӕттӕдзинады ӕмӕ хъахъхъӕнынады ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Хочу пожелать и новому министру, и всему личному составу успехов в службе. Сегодня время сложное, перед нами стоят непростые задачи, но я думаю, что вместе мы сможем повысить еще уровень боеготовности и обороноспособности вооруженных сил нашей республики, качественно улучшить материальную базу, социальный пакет военнослужащих Министерства обороны. Я хочу вас заверить, что руководство республики и дальше самым внимательным образом будет уделять внимание вооруженным силам Республики Южная Осетия. Хъахъхъӕнынады министр Юрий Яровицкий бузныджы ныхӕстӕ загъта ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕндзӕн йӕ хӕстӕ ӕмӕ йӕ фӕлтӕрддзинадӕй пайда кӕндзӕн республикӕйы хӕрзиуӕгӕн. Товарищи генерал, товарищи офицеры, я очень рад прибыть на должность министра обороны Южной Осетии. Благодаря вам, товарищ верховный командующий, вашего согласования, вашего указа. Обязуюсь выполнять свои обязанности честно, в срок, передавать свой опыт, который у меня есть по и повседневной жизнедеятельности, и по боевым действиям, и по боевой подготовке. Все, что от меня зависит, буду делать во благо республики, страны Южной Осетии. Президент дӕр ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, ӕппӕт сывзаргӕ фарстатӕ скъуыддзаг кӕнынӕн кӕй цӕудзӕн алыварсон ӕххуыс. Хочу добавить, что все ребята, как вы знаете, у нас тоже были непростые времена, все ребята участники боевых действий, многое видели, но понятно, что военное дело еще требует соответствующих навыков. Поэтому я бы попросил в службе учитывать и местный менталитет, местные особенности. Я думаю, что человек с таким опытом эти нюансы все там будет учитывать. Поэтому по любому вопросу мы тоже рядом с вами будем готовы любой вопрос обсуждать и вместе находить общие решения. Президент фембӕлд сӕрмагонд ӕфсӕддон операци фӕмардуӕвӕг хъайтарты бинонтимӕ. Гаглойты Алан та радон хатт банысан кодта, республикӕйы къухдариуӕгад кӕддӕриддӕр цӕттӕ кӕй у уыдонӕн ӕппынӕдзух алыварсон ӕххуыс кӕнынмӕ. Президент Гаглойты Алан фембӕлд сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвӕг хӕстонты бинонтимӕ, цӕмӕй ӕрдзурой социалон ӕххуысы, сӕ сывӕллӕттӕ ахуырад цӕмӕй райсой алгъуызон льготӕты ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстыты фӕдыл. Уыцы фарстытӕ скъуыддзаг куы рцӕуой, уӕд бинонтӕн ӕнцондӕр уыдзӕн зындзинӕдтӕ аиуварс кӕнынӕн. Абон дӕр ӕй тыххӕй фӕдзырдтон, цӕмӕй хъӕбултӕ дӕр ӕмӕ уӕхӕдӕг дӕр уӕхи рохгонд ма хатат. Олсы мах куыд фӕнды, афтӕ сӕрды не скъуыддзаг кӕнын байдайы ӕмӕ, хъыгагӕн, уӕ бинонтыл мӕнгарддзинад стыр трагедийӕ сӕмбӕлдис. Ӕндӕр гӕнӕн ын нӕй, хъуамӕ уӕхи ныффидар кӕнат. Мӕнӕ ныхасы кӕстӕртӕ иуылдӕр сӕ разы хӕсджын стӕм, цӕмӕй сын сӕ сӕрды фӕндаг нӕ бон куыд у, афтӕ гыццыл чондӕр кӕнӕм. Президент ма ноджыдӕр иу хатт бинонты уӕнгтӕн загъта ныфсы ныхӕстӕ, мах кад кӕндзыстӕм нӕ иумиаг райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибардзинад ӕмӕ цымыдистӕ хъахъхъӕныны сӕрыл йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Сӕ рухс ном сӕфт никуы уыдзӕн. Уыцы хӕстонтӕ равдыстой стыр ӕхсар, ахсджиаг у, цӕмӕй мӕссӕлӕйы ныхӕсты фӕстӕ лӕууой ӕцӕг архайдтытӕ дӕр, кӕцыты нысан у хъӕбатырӕй фӕмардуӕвджыты бинонты ӕмӕ сывӕллӕтты фарс балӕууын. Алыхатт форсмӕ балӕмбойдӕн мӕ тынг фӕндид, цӕмӕй абон дӕр чи уӕ тыхсы, се проблематӕ ахуырӕй райдайгӕ, кӕйон бахӕссӕм, уый мах дӕр та нӕ проблематӕ гыццыл фӕкӕсдзысты. Мӕнӕ бон кӕйон у, мын ницы бахӕлӕг кӕндзыстӕм, мӕнӕ фӕзивӕг кӕндзыстӕм. Более алкӕй бинонты дӕр практически ввахсыдтон ӕз Иу хатт дӕр ма уӕ хъӕбултӕ хурӕй сӕстут, уӕхи фӕндиаг схъомыл уӕд. Ӕрмӕст уӕхицӕн нӕ, фӕлӕ Ирыстонӕн номдзыд лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ куыд рацӕуой, ахӕм арфӕ уӕд. Мӕ сымахӕн та Хуыцау тых раттӕд. Фембӕлд адарддӕргонд ӕрцыд президенты ӕххуысгӕнӕг Плиты Аланы ӕмӕ президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлитайы хайадистӕй. Фӕмардуӕвджыты бинонтӕн фадат уыд сӕ проблемӕты фӕдыл фарстытӕ раразмӕ кӕнынӕн. Уыдон баст уыдысты сывӕллӕтты ахуырадимӕ ӕмӕ ӕндӕр социалон фарстытимӕ. Сӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн та ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у паддзахады ӕрдыгӕй ӕххуыс. Президенты номӕй сывӕллӕттӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бонмӕ. Информацион рауагъд афӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.